Пить. Камера включена, рәхмәт, тип. А, такая официальная. Привет, привет. Һеҙгә күстәнәс. ЗОЖ. ЗОЖ, ЗОЖный күстәнәс, да. Хәҙер миңә ЗОЖный күстәнәстәр әпкиләләр, күрәһегеҙме? Элекке һымаҡ бисенье, икмәк, әллә нәмәкәй тотоп килмәйҙәр. Вот такие вот фрукты и соки только приносите меня. Да, до этого колбасу просили. Да. Молоко. А, кстати, колбасу надо опять заказать, она же вкусная. А, ладно, я опять Че, как дела? Хорошо, у вас как дела? Ты видела Зарина, как он подкачался? Нет. Хәҙер будет стриптиз-шоу это. Я сделала, знаешь, какой? Деревенский завтрак. Прикинь. Мин ашап килдем так. Ну какого черта ашап киләһең? Таң ботинкаң ҡайҙа Мин ашаның? кисә ашаным. Ҡотолдо кисә. Картошку, смотри, деревенскую, свежую, ашағаның бармы? Чуть-чуть. Чуть-чуть түгел. Весь ашайһың. Ничего подобного. Мин бында ҡаймаҡ деревенский, деревенский, не, картошка, деревенский күкәй бешерҙем. Настоящий деревенский завтрак. Ҡара әле, ашап киләсе. Ну вообще, зачем ашап киләһең ул? Так нельзя делать. Так нельзя делать. Өшөп хәлем бөттө Сейчас, Азамат. наверное, шуба как не кстати, да? Ну, Зәки ағай вот прям точно әйтеп әйтте. Мин әйтәм, өшөйөм тигән, Зәки ағай әйтте. Конечно, һинең бит хәҙер природный шубаң юҡ тигән була миңә. А, мартовские сторисы или рилс у меня попался кисә буквально. И вообще другие, да. Ну ты тоже вообще сильно изменился. Ну, тоже опять 40 минут. Бер йыл там назад бар тигән йәш кенә теге подросток егет ине, хәҙер такой мужичок. В поддержку всех парней, которым еще нет 25, скажу то, что в 25-27 только начинает, оказывается, этот мозг в голову попадать, капать. Да? Да. В 30 трансформация происходит, потом в 40 происходит трансформация. Вообще весь взгляды на жизнь даже убирают. У тебя все еще впереди, твои трансформации. Вон туда надо поставить нам надо. Зарина. Короче, Зарина сейчас опять этот, залезет у нас самая маленькая дюймовочка. Она ждет, не дождется, когда я сломаю уже эту столешницу. Да, вот сюда всегда ставит за. Не сломаешь, һинең весың менән. Я поправилась, 45. хәҙер 49 килограмм вешу, Миләүшә апай. А ты сколько весила? Я 45, всю жизнь 45 весила. Был, короче, миңә эшкә килһә, этой, сразу бер ай эсендә 4-5 кило набирает. Вообще күп ашай. Күп ашай килеп тороп. Чё? Нет, ты со своим весом меня столешницу сломаешь. У него денег больше, Миләүшә апай, пускай ломает. Пускай он лезет, да? Һинең буйың етмәй, Зарина сможет она. Һинең буйың етмәй, Зарина сможет, конечно. Зарина буйы етә. Я, короче, знаешь, чего испугалась? Если я буду полгода в сериале сниматься, вся жизнь поменяется. Окружение у меня будет какое-то другое. И я испугалась, что у меня будут другие соблазны. Вдруг меня там понравится. Жизнь московская, жизнь артистов. И у меня совсем другое мышление будет, там окружение другое. И думаю, я не захочу там вернуться к Альберту. Меня шубы буду, думаю, я не захочу обратно вернуться к деревенской спокойной жизни, к Альберту. И шунан ҡурҡтым, представляешь? Вдруг я захочу там другого мужика, другую жизнь. И я испугалась этого, представляешь? Я думаю, еще меня әсәй әйтте, от добра добра не ищут. Она, мне кажется, даже тоже в этом плане немножко ты поняла, наверное, тоже помыслила, что Миләүшә может там закутить. И вот шунан ҡурҡтым, да. И думаю, не, не буду я. С Азаматом отсняли пару вайнов. Мы с ним периодически встречаемся и снимаем вайны. Вот из-за того, что мы с ним периодически и до этого снимали вайны, много было конфликтов у нас в семье. Я разосралась с некоторыми со своими родственниками. Из-за того, что я с Азаматом снимала вайны. Представляете, мы встречалась с ним, дружу с ним. И, кстати, даже подписчики сказали, какого черта вообще не, Азамат ты поддерживаешь? Я его вообще нифига не поддерживаю. Он приходит, я его использую, и он уезжает. Меня хотя бы кормят. Да. За еду он Да, этот работает. за вареную картошку. Да, за свежую вареную картошку. Готов душу отдать, друзья. Вот эту тему надо продолжать, мама и сын. Это прикольно. Но в какой-то момент, наверное, тема перерастет в отца и дочь, потому что уже с каждым годом все молодее и молодее. Ага. А я все старше и старше. Ну да. Азамат, видите, как красиво Мне, наверное, подкачался. Вообще К другой. 30 уже поседею, наверное. С такими-то проблемами запросто. Ну, все проходят через это. Что теперь сделаешь? Ты думаешь, мне развод легко дался, что ли? Ты знаешь, как мне тяжело развод дался? Я вообще год в депрессии была. Я еле вышла из этого состояния, между прочим. И мин до сих пор помню вот этот, не устану рассказывать эту историю, как я просила Бога, да, больше мне любви такой не давать. Не давай меня, мне там Аллаһы Тәғәлә, больше такой любви, тип һораным Алланан. И Аллаға шөкөр, Алла мине ишетте. Ну, нет, мин, әлбиттә, яратам, но немножко по-другому. И я поняла одну вещь. В браке, знаешь что, одной любви мало. На одной любви далеко не уедешь. Тем более, если еще страсть присутствует, это вообще дохлые отношения, я считаю. Это отношения это с болью. Нафига это надо? Боль, проблемы, это не надо, нет. Брак это, я считаю, знаешь, вот взаимовыгодное такое сотрудничество должно быть. Как бизнес строишь, уверен ты в этом человеке? Поддержит он тебя в трудную минуту и в хорошие времена. Партнера по жизни надо выбирать. Не, я просто своим опытом делюсь, своими Вот этот, наблюдениями. Записывайтесь на Наблюдениями. Консультации. Да. Сохранение брака сейчас — это очень важная задача в нашей стране. Чего? Там вообще ничего брать не Личную жизнь Азамата обсудим. Она у него всегда в тренде и очень интересная. Вот Зарина говорит, контент не очень будет. Обсуждайте что-нибудь интересное. Я предлагаю обсудить личную жизнь Азамата. Итак, мы резко переходим к личной жизни Азамата, и сейчас мы узнаем, что же сейчас у него происходит. Давайте. Ну так. Микрофон передаем. Короче, да, там такие сплетни. И в конце пи. Да-да-да-да. Сплетен нет у меня, к сожалению. Кстати, если кто думает, что мы с Азаматом обсуждаем мою сестренку Гульсум, очень сильно ошибается. Мы никогда, вот при встрече, никогда не обсуждаем эту тему. Абсолютно. У нас родственники же есть, которые так думают. Думают, осрашалар ҙа и беҙ һөйләйбеҙ Гульсум. Итак, друзья, сейчас будет обзор покупок. Что же мы накупили? Обзор покупок с базы. Вот этот чайник тефалевский, я смотрела в М-видео, он стоит 6-7 тысяч. Представляете? А в базе я его заказала за 1200. Охренеть, да, разница огромная. Ну, блин, ну прикинь, тефалевский чайник Минкивке. Там же вообще ниже оптовых цен даже. Вот, теперь у нас в квартире тефалевский чайник. 1200 инәң башы, прикиньте, 1200. Разница, алты мең экономия. Я вообще, знаете, что слышала? Что вообще вот это в базе, да, заказывают коммерсанты, бизнесмены. И потом магазиндарында һаталар. И даже на ВБ перепродают, между прочим. Думаете, на ВБ откуда товары появляются? Вот что с базы берут-то и потом перепродают. Многие же сейчас перепродажей занимаются. А, я еще, знаете, что заказала? Бәләкәй генә ручной отпариватель. Этот отпариватель, короче, я с собой хочу отправить Азалеға. Азалия же поедет в Китай на месяц в языковой лагерь. Представляете мы? Вообще, ҡара еңгәне матур ғына. На ВБ, короче, тора 2000, а в базе 900. Сковородка. Готовить панкейки и ПП завтраки. Это для Азали. Стоит, знаете, сколько? 400 рублей. А на ВБ стоит 1400. Прикиньте, какая огромная разница, блин. Кусторез. На ВБ 3500, а в базе стоит 1900. Прикиньте, в два раза дешевле. Нифига себе. И как аккумуляторы, блин. Охренеть, смотри, какие насадки. Страшные, бляха. Смотри, какая пила у него. О! Сейчас всем кисер башка сделаю. Автобисәләр өсөн, автоирҙәр өсөн офигительный подарок. Я заказала автомобильный пылесос. Смотрите, какой маленький, удобненький. Вот тут разборный, мусор выкидывает, все. Сиденья ҡайҙа, мин всякий хлам теге гөлдәр ташыйым, ниҙәр өтәй. Мына алдың, пшик, включил, и генә пропылесосил. Даже зарядка же бар. Вот такая вот насадка есть. И вот такая вот насадка. Получается, с тремя насадками. Ой, как красиво. На высокой талии, резинка хорошая. Вот я много, кстати, вещей заказываю в базе. И потом вот у меня на складе, вот я их храню, у меня свой же склад есть. И берәй кеше килһә, тоттом да бүләк итәм. Или ҡунаҡҡа саҡырһалар, тотам да китәм, представляете? Это можно как не как пижама, а как домашняя одежда одевать. А если этими тапочками леопардовыми? А нет, тап килә. Ну, мына, конечно, мына. тап килә ҡарағанда. Ну, ҡара. Мына. Ну, видала? Вообще тап килә. Вообще шикарный А между образ. прочим, уж это город-то хәҙер пижамные кейеп йөрөйҙәр. Скажи, сейчас пижамные вот такие вот Да, в моде. да. Прямо в городе же каблук кейәләр ҙә ошолайтып кейеп йөрөйҙәр. И мына кто скажет, что это пижама, Зарина? Никто не скажет, только попробуйте так сказать. А еще, девчонки, смотрите, какие костюмчики я заказала в базе. В базе есть даже вот такие шикарнейшие льняные. которые не потеют вообще в жару. Спокойно можно носить костюм двойка шоколадного цвета. Кстати, есть еще пару расцветок. Смотрите, какой он шикарный. Вот так вот с поясом можно носить. Можно без пояса. Но мне нравится больше без пояса. Я даже не ожидала, что этот костюмчик мне подойдет. Я вообще-то его заказывала маме. Ей надо, чтобы и ног не видно было, ни рук не видно было, ни волос не видно было, короче. Вот такой костюм, короче, кемдәр бына намаҙҙа кейемдәр эҙләп хәлдәре бөтә бит, чтобы аяҡтары ла күренмәһен, ҡулдары ла весь закрытый булһын. Вот как раз таки для них. И вот этот костюмчик я заказала, конечно, маме, но я, короче, примерила, и мне понравилось. Вообще-то меня тоже вот такой костюмчик надо, вот ходить на всякие мероприятия. Подойдет же на мероприятие ходить? Да, очень красиво. Такой очень хороший, качественный лен. ВБ-ла, короче, улар торалар 5 мең торалар, а бына был базала торалар 2400. Вы обратите внимание, какая юбочка. Офигительная, да? Заигрывающая. Да, заигрывающая такая юбочка. Вот. Классный костюм. Вот действительно очень хороший, красивый, качественный, классный костюм. Можно носить на работу, на повседневку, На праздники. На праздники, на выход там или на серьезные мероприятия. Ну, блин, я не думала, что он меня килешә. Очень красиво. Это плотный лен, да, а это такой легкий воздушный лен костюмчик и очень трендовый цвет. Вот, а на сегодняшний день вот этот цвет просто бомба. Трендовый, притрендовый цвет. Сзади идет такая завязка, то, что подчеркивает вашу талию. А чё, һалбырап торалар в моде, да? Да, сейчас вот так вот, то, что һалбырай, и бында идет летучая мышка небольшая, и тут приталенная, это сейчас очень модно. Кстати, этот костюмчик тоже на ВБ где-то около, мы смотрели, 5000 стоит, а в базе он стоит 2 500. Ну, вот это вообще классно, да? Да. Блин, мне кажется, килешә, блин. Ә әйтте һиңә оҙон нәмәләр килешә. Я просто модель в этом костюмчике. Вообще красотка. Нет, костюмы классные. Мы только что решили то, что мы модели Victoria's Secret. Только не голые. А я ни разу не была в малинках. Обратите внимание, я, короче, вот купила себе вот такие вот, как называется? Мюли. Мюли называются, оказывается. До этого дня, точнее до вечера. Мин Заринаға әйтәм, красные шлепанцы менән килешергә тейеш. Но когда сюда сегодня ребята пригласили меня. Зарина, это ниндәй красные шлепанцы. Мин әйтәм, вот они. Ул әйтә, ул это не шлепанцы, а мюли какие-то. Представляете Да. мы? Осталось бы навечно малинки, малинки, такие вечеринки. Тоже очень трендовая обувь, между прочим, Миләүшә апай очень модная. Да. Зеленые тропинки, где тихо и свежо. И вот, смотрите, с красным, оказывается, вообще офигительно смотрится. Малинки, малинки, брюнетки и блондинки. Прикольно, да? Да. Сережки и Маринки, эй, диско Джей, заряжай пластинки. Я же еще заказала кроссовки. Вот, и не показала вам. Это Альберту вот 46 размер, такие летненькие, легкие, беговые кроссовки. Альберт начинает бегать. Ну, не бегать, но на лето вообще самое то. Смотрите, вот тут вот такая ткань хорошая, но она водонепроницаемая. Для спорта, конечно, хорошо. И на повседневку. Очень такая хорошая модель. Такая легкая, бляха-муха, смотри-ка. Ай. Ну вот, друзья, собираемся мы во фрейме в Бажалар белән. У нас приехал Бажа, испанец Даниэль Гонсалес. И едем туда отмечать. Везем мы туда шашлыки. Вот. И сейчас будем отмечать, собираться. Друзья, приехали в Бажа. Алло, вон он уже руками машет. ¿Dónde está Milosa? ¿No viene Milosa? Hola! ¿Milosa? No, Короче, Даниэль еҙнәй даже матур башҡортса һөйләшә белә. Матур бисә ти. Спасибо, спасибо. Спасибо. Даниэль еҙнәй, когда в Россию будешь переезжать? Привет! Привет! Dos besos. Шашлыҡ. Шашлыҡ алып килдек. Улар ҙа Испанияла только ни ашайҙар? Сусҡа ите генә ашайҙар. Поэтому беҙ привезли не халяльный сусҡа ите и халяльный һарыҡ ите привезли ҡалғандарға ашарға. Сусҡа итенән башҡа ул вообще бер нәмә лә ашамай. Между прочим, ул ни директор завода Испанияла, где выпускают хамон. Представляете мы? Ох ты, нифига себе, Зөһрә апай ниндәй өҫтәл әҙерләгән. Обалдеть, бында нимә генә юҡ. Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Зелень. Индәмә, үҙе алып килдең мин. Беҙҙең Зөһрә апай вообще ҡартаймай. Давай, Зөһрә апай, күрен әле ҡалай. Бына модный ғына беҙҙең Зөһрә апай. Испания, испанецҡа кейәүгә сыҡҡайны, йәшәргәндән Эйе. Йәшәрә. Башҡорт ирҙәре менән ҡартайып бөткән, испанецҡа кейәүгә сыҡҡан, йәшәреп китте. Испанецтар шулай действует. Мына, дуҫтар, Даниэль еҙнәй теге Испаниянан ҡыйбатлы-ҡыйбатлы мына ни, испанский колбасалар алып килгән, потому что әйтәм бит, ул ни, директор испанского колбасного завода. Пенсияла тип әйтмә, пускай бай ни, мужик тип уйлаһындар. Ул пенсияға сыҡмаған әле, до сих пор директор колбасного испанского завода, миллиардер. Миллиард. Нимәкәй завидовать итһендәр әҙерәк һиңә, Зөһрә апай. Тоже әҙерәк күҙ тейгеҙмәгеҙ только. Ну, ул на пенсии, конечно, честно. Әй. Но ул ысын шулай. Всю жизнь работал директором колбасного завода, представляете? И вот из старых запасов ул мына алып килгән, представляете? Урлашҡан. Нисек, Зөһрә апай, A-frame өй оҡшаймы? Вообще оҡшай. Ныҡ матур. Әле ҡарап бөтмәгән, ваҡытым юҡ. Ҡарап бөтмәгән әле. Зөһрә апай, короче, беҙҙең племянницаларын йыйҙы. Племянниктарын и племянницаларын. Ну, бөтәһе лә килмәгәндәр, как всегда, у нас все не смогли. Һайла, һайла, ҡайным һала. Мин, конечно, һиңә мынаны выбирать иткән, почему-то шелки. Зөһрә апай, әйт әле, Луиза ҡайһыһы килешә? Мне кажется, Луизаға ошо ҡыҙыл. Мин ошоно алыр инем. Ярай, үҙеңә Короче, короче, инде вот һиңә на выбор, тыуған көнөңә. Һиңә. Рәхәтләнеп кей. Так, Йылы тәнеңдә торһон. Иҫәнлек. Рәхмәт. Һиңә оҙон һырға тағырға ярамай, мына һиңә. Ух ты, ҡалай матур еләктәр. Еләк түгел, был вишня. Һеҙгә юҡ, һеҙгә юҡ. Прикольно. Һеҙгә юҡ. Я ҡалырға юҡ, һеҙгә юҡ. Мин самый старший, поэтому миңа по блату. Рәхмәт, Зөһрә апай. Бәләкәстәр. Әлфиә, мына һиңә лә бит тоже алып килдем. Ой, Һинең тоже яңыраҡ тыуған көнөң булды әле. Спасибо большое. О, сорока мне Киленгә юҡ, кеше балаһына. Был мне тоже, кстати, сорока. Тоже сорока был. А, Мин яратам сорока. Давай кейеп ҡара әле. Да. Вообще матур. Ҡара. Нимә эшләнең битең, Әлфиә? Папуло-пустулезная розацеа. Ул нимәкәй ул? Төшөрһәң яраймы? Төшөр. А что, ул бит бөтә лә инде. А что это такое? Как аллергия килеп сыға на сахар. На сахар? Угу. Прикиньте, мына Әлфиәнең ҡартайған көндә на сахар аллергияһы килеп сыҡҡан. Һиңә срочно ир кәрәк. Әсәйең дөрөҫ әйтә. Ниңә шуға берәй испанец табып бирмәйһең ул, Зөһрә апай? Тимдәп, тимдәп берәй испанец табып бирмәйһең ул. Не хочет, ул Әлфиә хочет ни, башҡортҡа кейәүгә сығырға. По любви она хочет. Зөһрә апай өҫтәлен төшөрөп йөрөгән була. Кемгә ебәрәһең? Нимә төшөрәм? Мин бит Инстаграмда, һин Инстаграмда ҡарамайым, мин Инстаграмда. Һин Инстаграм ведешь-мы? Не веду, просто беҙ ҡайҙа булам, нимә эшләйем, шуны беҙ. А, нимә тиң? У нас сәғәт ручная работа, да? Юҡ, уны просто украшать иткән, ул туҡтаған, көн һайын унынсы ярты. Ләйсән, Ләйсән, мә һиңә тыуған көнөң апрелдә булһа ла, миңә һырға юҡ тине, мә һиңә пирог, бүләгем булһын пирог һиңә. Апрелдә үткән тыуған көнөңә. Хәҙер Альбина киленгә кеше балаһы тинем дә, ярай, уға тоже пирог бүләк итәйем. Мына һиңә, Альбина, чтоб берегеҙ ҙә буш ҡул менән ҡайтып китмәһен өсөн, үтеп киткән февралдәге тыуған көнөң менән. А то ни, ни, Луиза менән Әлфиәгә бүләк иттем дә ҡалғандар әйтә, ә миңә тигәс оят булып китте миңә. Испанский журналға интервью бирҙе Альберт. ¿Qué se siente después de tantos años estar casado con otra mujer? Нимә чувствуешь ти инде? Нимә чувствуешь ты икенсе төрлө ҡатын менән йәшәйһең? Икенсе төрлө ҡатын. Ә икенсе ҡатын менән ты как чувствуешь? Tiene dos mujeres sin divorciarse. Айырылмайынса ике ҡатын менән йәшәйем ти. Һиңә повезло, эй. Нимә чувствуешь? Давай, әйт инде. Блин. Да нифига он не чувствует, уға пофиг. Эй, ретро дискотекаға барыу кәрәк. Ниндә? Мин Татьяна Буланова концертына барғым килә. Белмәйем, ҡасан була. Барғым килә шуның концертына. Ул хәҙер прямо в моде. Татьяна Буланова. Ундағы алыштар ату видео берҙем. Үҙеңде нисек испанса һелкетергә өйрән. Булмаған күпте һелкетер, как ты будешь? Может, беҙ тоже хотим за испанца замуж? Дөрөҫ һелкетергә өйрән. Может, как-то надо һелкетергә? Aquí todos estamos bajo el mismo sol. Bajo el mismo sol. Даниэль еҙнәй. Hola. Тештәреңде эшләтеп алғаның да, йәш егеттәр һымаҡ булып киткәнһең. Allí. Зөһрә апай, перевод эшләй. ¿A que sí? Y más cosas que tengo escondidas. Еще күп нәмәләр эшләтеп алғаным тейем. Как раз әйтәләр ине, Джованни теге, ни, мужской нәмәкәй үҫтереп бирәләр тип. ¿Sabes? Cada vez que vengo a Rusia, vosotros, uno, otro, todos, nos invitáis, nos tratáis muy bien. Siempre me voy muy contento y yo quería hoy, pues, intentar que todos juntos poder dedicaros un poquito del tiempo y invitaros y que disfrutéis. Перевод. Гел Россияға килгән һайын инде, ошонда Башкирға килгән һайын һеҙ мине гел саҡырағыҙ, ҡунаҡ итәгеҙ инде. Шуға рәхмәт йөҙөнән һеҙҙең үҙегеҙҙе саҡырып, шулайтып йыйып беҙҙе әҙерәк байрам итеп ултырып алайыҡ. Альберт балыҡ тиһәң, вис ашай ул. Вообще. Все, что касается рыбы. Теге ваҡыт мин пицца бешереп ятам, был миңә әйтә: "Ә нишләп һин ни, балыҡтан пицца эшләмәйһең?" тип миңә әйтте. Пицца мин вообще обнаглела. Рыбный пирог бар инде. Ҡамыр өҫтөнә шап итеп карась алып ҡуя. Өҫтөнә сыр алам да запекать итә. Рыбная пицца. Такие маленькие карасики. Ай-ай. Уже телеп сыҡҡан була, уже карасик. Теге ваҡыт Россияға саман шартта инде балыҡ. Уже пицца алмайын да. Фига себе, тәмле еҫтәр сыҡҡан. Шашлык еҫтәре сыҡҡан. Ох ты, бында фото төшәләр, бажалар. Ҡарағыҙ әле. Ох ты, молодцы какие. Ҡалай шып-шым ғына шашлык жарить ятағыҙ. Еҫе прямо весь таралған, шул ҡәҙәрем тәмле еҫтәр сыҡҡан. Ныҡ тәмле еҫтәр. Баранды, баранина. Ох ты. Мына бында ассорти, баранина, говядина, халяльный говядина. Специально Profesional, Даниэль. Albert. Albert profesional. Да. Sí. Эй, миңә тештәрең оҡшай, Даниэль еҙнәй. Блин, мин тоже хәҙер шундай теш хочу. Аппаҡ ҡына, матур ғына, тип-тигеҙ генә. О, хәтәр тәмле еҫ. Блин, кеше жарить иткәндә еҫ тәмле шул, әйбәт. Шулай шул. Как, особенно күршеләр жарить итә башлаһа, йәмгә башлай. Ҡара һин унда нисек не луговый матур. Нәмә генә юҡ. Мына даже бында уже клумба ултыртмаҫҡа. Эй, Альберт умеет инде теге ҡыҙҙар һымаҡ красотой наслаждаться. Ҡара әле, ниндәй матур миләүшә тигән була, ромашкалар үҫеп ултыра. Ниндәй матур сәскәләр тип хәбәр һөйләгән була. Ул Альберт. Мунсаны ҡасан бөтөрәләр? Ике сәғәттән бөтөрәләр. Сейчас я вам покажу баню, друзья. Ух ты! Бында бит матур, ишеге матур, әйбәт. Бында почти бөткәндәр ҙә һуң. Вот, стеклянная дверь, печку уже установили. Это два окна в предбаннике, уже скамейка. Вот, смотрите, в круговую поставили. Предбанник вообще капец большой, друзья. Офигеть, здесь будет стол. Алла верха. Жалко, блин, сегодня был бы готова баня, мужики бы пошли. И вот заходим внутрь, внутри тоже огромное. Ну, почти закончили. Я хотела, конечно, чтобы прямо в пол было панорамное окно, но Батырхан сказал ждать около месяца. Мы не стали ждать и поставили вот такое окно. Вот, смотрите, открываем, и здесь никого. Видали? Лес тут. Слышите? Птички поют. Ой, все-таки, блин, деревом шикарно пахнет, очень шикарно. Печка очень красивая, друзья. Прям мне нравится вот это то, что оцинковка. Очень красивая, такая шикарная печка. Смотрите, какая резная. Окно такое маленькое, красивое, смотрите. Аккуратно так все сделали, очень красиво. Очень-очень-очень. Ну только то, что меня смущает, почему два окна? Не могу понять. Ну хрена два окна-то. Весь, весь халяль. Весь халяль ти ишетмәгән, что ли? Даже свинина халяль ти. Халяль свинина ашағанығыҙ бармы? Зөһрә апай, Даниэлға әйт әле, Зөһрә апай, әйт әле Даниэлға, что свинина тоже халяльная ти. Cariño. Cerdo también халяль. Да, даже свинина у нас в Башкортостане халяльная. Как шашлык? Вкусно, вкусно. Даниэль әйт әле, матур бисәләр ашағыҙ ти. Albert profesional. Да, он профессионал. Para su profesionalidad, para su trabajo, para su imagen, en su página, ¿cómo ha afectado el cambio de imagen? Һинең профессияңа, һинең блогыңа ти. Ябығыуың ти, ниндәй роль уйнаны ти инде, ниндәй нимә үҙгәреш индерҙеме берәй ти. Я потеряла себя, найти не могу еще. Yo he perdido a mí mismo, dice. No puedo encontrar. К себе привыкнуть не могу, не могу No puedo привыкнуть. todavía acostumbrar a mi cuerpo, dice. Tú eres una persona y esa persona es única y está dentro de ti. No puede cambiar nunca. Нимә ти? Һин бит эсеңдә үҙгәрмәй ти, весь кенә һинең внутренний нең ти инде. Күңелеңдәге. Күңелең весь нең үҙгәрмәй. Просто тышың ғына үҙгәргән. Әле тыш үҙгәреү менән теге баш не принимает еще. Pensar que ha cambiado. Ella es una persona. Pero Es una persona, no puede, aunque cambie la imagen, ella tiene que seguir siendo la misma persona de һин siempre. уйлама, что мин үҙгәргәнем тип тә инде. Һин һаман да дауам ит, как будто элекке һымаҡ ти инде. Ай, ай, ай. Ха. Дауам итәм мин, итәм. Просто пока теге үҙемде күрәм бит инде, и пока никак совместимость итә алмайым пока. Тяжело привыкнуть. Todos queremos a Milosa. Da igual la imagen que tenga. Queremos Милоса a- ти мине, a Милоса ти. Мимоза. Милоса. Беҙ Миләүшәне яратабыҙ ти. Беҙ уже уға өйрәнгәнбеҙ ти. Ул үҙгәрһә лә, үҙгәрмәһә лә, ул Миләүшә булып ҡалған ти. Ай, ай, рәхмәт, рәхмәт. Нәсә килгәндә, мин бит мынауҙы ябыҡ ҡына инем, беҙҙең фотола мин шашып бешереп торам. Ябыҡ ҡына инем. Алдашма һин гел шулай ине. Фото бар. Ай, Ай, ябыҡ ҡына инем. Данил беҙ шашып бешереп торам. Ой, ябыҡ ҡына тигән был һөйләгән була белән инәм башы белән. Да? Мин дә ябыҡ инем. Между прочим, теге вот ирҙәр насар булһа, ҡатындар һимереп, йәмһеҙәйеп китә тиҙәр. Шуны ишеткән бармы? Вот мин шулай булдым. Krasavi, más gorda, siempre son más felices. Мына ошо һөйләшәбеҙ инде. Por qué no? Еҙнәй һөйләй, испанса Зөһрә апай переводить итә. Ни ти, йыуан кешеләр, теге полныйыраҡ кешеләр, добрый кешеләр булалар. Ябыҡтар ти, нервный булалар. Вот, мин нервный булып киттем. Ой, Алла! Мин мына пластика эшләткәйнем, битемде йүнләп көлә алмайым хәҙер. Сразу натягиваться итә битем. Ну, ултыра, белмәйем ҡасан ултырыр. У меня смех дурацкий теперь. От души көлөп булмай. Как от души көлә башлаһам, сразу мынау тирә тартыла ла ҡуя. Как будто теге не натянули, точно в буквальном смысле. На смех повлияло, потому что уже көлә башлайым да, ул сразу стягиваться итә лә, и все, и звук та үҙгәрҙе, и от души теге көлөп булмай. Тарттырған ул. Ну, бәтәс, конечно, ныҡ тарттырҙылар, потому что минең уже как у бульдога обвисло же все. Аккуратно, красиво. Нет, ювелирная работа. Ювелирная работа. Руслан Айдаровичҡа ҙур рәхмәт. Руслан Айдарович күрһәгеҙ, ана күрһәгеҙ, но все женщины оценили вашу работу, как вы меня натянули. Очень красиво, говорит, натянули. Кешеләрҙе ти, шишка счастья тип әйтәләр. А, Альберт, һин шишка счастья. Офигеть. Albert, Ты шишка muy счастья. feliz, Albert, muy feliz. Альберт довольный же. Альберт, Альберт счастливый ти, һимеҙ булһа ла ябыҡ була ти. Зато счастливый. Альберт ул кайфовать итә белә. Ҡайҙа, ҡайҙа 2009 йыл? Ҡайҙа Альберт бында? Эй, ысын ябыҡ икән Альберт, ҡарағыҙ әле. Альберт ябыҡ булған, странно. Странно тигән була. Это очень странно. Мына еҙнәй тоже бер фото күрһәтәм ти. Беҙ Шайхлисламовтар семьяһынан һине ҡайнар тыуған көнөң менән ҡотлайбыҙ. Һиңә теләйбеҙ һаулыҡ, оҙон-оҙон ғүмер теләйбеҙ. Зөһрә Альберт апайымды бәләкәй балалар һымаҡ обижать генә матур ғына итеп бергә йәшәгеҙ, яратышығыҙ бер-берегеҙҙе. Беҙ һеҙҙе ныҡ яратабыҙ. Вот, эй, ҡара әле. Ҡыҙыҡ та ҡараһаң. Мин һағынамын шул пампушканы. Вот беймәй, инәңнең башы. Әле рюмка тотоп алғанмы нимәкәй? Бокал нимәкәй? Ә, туфлиҙары сисеп тороп Луизаның туйында бейей бирәйем, әй. Когда мы были молодыми, друг друга так ценили, мы и так любили. Ты младше на год, а мне 16. Блин, офигеть мин матур булған. Ой, матур була. Ҡай күрһәт әле, ҡайҙа матур Капец, булған? смотри Ҡайҙа? и удивляйся. Ой, Алла, матур булған. Блин, 13 лет назад какой я был красивый. Ну вот, хәҙер ни укол эшләтеп ябыҡ алған. Какой я красивый был, тигән була Альберт. Вот. Бисәң һине вис ҡартайтып бөтөргән бит, ә? Evet, ҡара әле. Вообще красавчик. Ой, красавчик Альберт булған. Ҡарағыҙ әле. Ҡара, ысын ул минән дә йәшерәк күренгән дә ул бында. Evet. Почему так? Мин почему-то эргәмдә четко һымаҡ Специально торам. мине ҡартайтып бөттөң. Ата, специально ҡартайттым шу, чтобы икенсе бисәләр ҡараманы. И так һиңә Инстаграмда яҙып хәлде бөтөрәләр ҙа. Бисәләр. Нимә яҙалар? О, нимә генә яҙмайҙар. Бажа испанса была куни йода. Ядо. Куни, самое главное слово куни. А ҡалған хоть нисек склонять итә була. Шуға тоже өйрәнер өсөн самое главное куни Я да. Ә беләңме, четверг. Хоть как склоняйте. Самое главное, тут глагол куни. Куни же глагол булған. Әйтәйем, четверг. Четверг jueves. Jueves? Четверг испанца. Jueves. Июль, Хулио. Июль, Хулио. Оҡшай, миңә оҡшай, әй. Берәй ендәнһәң өтә, испанса һөйләшә башлайһың өтә. Оказывается, беҙ ендәнһәк психовать так испанса һөйләшәбеҙ, дуҫтар. Костюм нимә була, беләгеҙме? Нисек? Трахы. Трахы. Костюм испанса трахы. Если вдруг һеҙгә әйтәләр, нишләп һеҙ һүгенәгеҙ, тип, әйтә, мин испанса һөйләшәм тип. Aquí subir, aquí. Зөһрә апай начала уговаривать Даниэлен подтяжка лицаға аҡса бирергә. Я grabando. Elige uno, elige А por uno. qué? No quiere. Хочешь мы меня видеть красивой и молодой ты на 20 лет ты, дай аҡса ты. Даниэль еҙнәй әйтә, һин былай да матурһың ты. Миңә һин шулай лучше оҡшайһың ты. Шулай яратам мин. Ана, шулай ты. Мин точно перевод Үҙҙәре эшләйем. мин яратмайым ти. Ана, мин әйттем бит, перевод, миңә переводчик та кәрәкмәй. No quiero todo. Аҡса жалко тип әйтмәй, мин һине шулай яратам ти. Прямо как Альберт меня заливает уши Зөһрә апайға. Мин һине люблю такой ти. Аҡсаһы булмаған ирҙәр бөтә бисәләргә шулай әйтәләр. Я люблю тебя такой. Dinero dice, ¿quién patrón es? Dice que mujeres así. El hombre que quiere a su mujer quiere cambiarle, que supere para ver si encuentra algo que le Кем guste. ирҙәрен, кем Ай, ҡатындарын заливай. яратмай тигән була, шулар не, хотят, чтобы ҡатындар үҙгәреүен тием. Шулай итеп эшләт, былай итеп эшләт, яратырмын тип аңлай. Ул һиңә уши заливает, Зөһрә апай, заливает уши һиңә. Ой-ой-ой-ой. Ой, ой, ой. Ой, все. Лишь бы аҡса бирмәҫкә операцияға. Dinero dice, hace todo. Dice. Mira, en tu boca, ¿cuánto tienes dinero? ¿A por qué yo no, a mí no quieres dejar ser En tu guapa? boca lo haga falta. Pero cambiar cara nunca. Теш ҡуйҙырам тиң, бирәм хоть күпме теләйем тим. Ну, операцияға бирмәйем. Точно Альберт һымаҡ заливать итә. Злые, ни, ҡайынбикәләр. Бөтәһе лә ял итәләр, чанда төшәләр, саунала ултыралар бөтәһе лә. Килендән посуда йыуҙыралар. Evet. Бер бөртөк килендән уже посуда йыуҙыралар, evet, әй. Ҡыйын ошо, evet, Альбина килен булған. Әллә? Әллә, тиҙ. Sabor latino, traigo, sí señor, sabor latino. Sabor latino, traigo, sí señor, sabor latino. Te traigo yo la esencia, brindo la cadencia para guarachar. Corre y no te quedes fuera a la hora de bailar. No me llames que yo estoy ocupada. Olvida tu nombre. Yo decidí. Ошондай һеңлемде кейәүгә бирәм, дуҫтар. Обратите внимание, квартираһы бар. Человек с тремя высшими образованиями, владеет тремя иностранными языками. Бына ошондай испанец ҡәйнәгеҙ була. Испанец ҡайнығыҙ була. Горячие испанские штучки. Если что, пишите мне. И ошондай ҡайынбикәгеҙ була. Срочно выдаем замуж. Будете во фрейме бесплатно тусить. Вот һеҙгә рәхәт, әй. Еҙнәй, как тебе? Ни, чанда. Еҙнәгеҙҙе алып ҡайтырһығыҙ, в целости и сохранности. Как сауна? От души, брат, тиң әле, еҙнәй, от души, брат, ти. Матур бисәләр. Матур бисәләр. Еҙнәй матур бисәләр ярата. Ух ты, минең балдаҡҡа. Бынау аламаңды алып ташлала. Эше, быны һин былтыр бүләк иттең Шулай тағы. икән, В смысле был көмөш. алама? Был көмөш. Сисмә, кире хочет. Анау ҡай бармағың? Бүлмәген кире хочет, бүләген кире хочет забрать Ҡай минән. еренә, минең De busca красавица. Ыһы. Бына белмәйем ҡайныһына. ҡайныңна йәм. Белмәйем. Эй, шо, бөтәһе лә Ну, лабаз, бының матур. берәү Был нимәкәй? Бриллиант миңә Зөһрә апай подарит итте. Представляете ме? Бриллиант миңә. Еҙнәй Даниэль Гонсалес подарит итте миңә. Бриллиант. Понятно? Посмотрите, друзья. Даниэль Ох ты. Даниэль Гонсалес. Еҙнәй, давай пока. Төшөрмәйем инде һинең испанский стыдты. Испанский стыд тиҙәрме әле? Испанский стыд, стыдты төшөрөп тормайым инде. Ладно, еҙнәй, давай, пока. Увидимся. Увидимся. ¿Que se van? No. Әйт, ҡайтып китәм ти. A ver, se va. Ҡайтам, ҡайтам. Альберта оставлю тебе. Собутыльника оставлю, собутыльника оставлю. Albert se queda. Әйтә. Ҡалдырам аны, ҡалдырам. Әйт әле, собутыльника һиңә оставлю әйтең. Собутыльник. Ай, Para компания тебе. Para компания тебя оставляю, para компания. Dur, Ага, давай идем. Пока. Пока, пока, пока. Миңә работать надо. Ярай, пока бөтәгеҙгә лә, рәхмәт ҙур итеп. Смотрите, Альберт курит. Какой-то әллә бирҙеләр. Нимә бирҙеләр? Ҡайҙа күрһәтәләр? Бына фигня. Испанский әле бындай табак биргән еҙнәй. Альберт Я иҫе пробую. Китеп пробовать итеп йөрөй ана. Даже тарта ла белмәй. Нисек? Какой-то әллә нимәкәй. Күрһәт әле нимәкәй тотоп алған ҡулына. Күрһәт әле. Араҡы тотоп алған, ҡарағыҙ әле, дуҫтар. Араҡы тотоп алған. Тора бында минең эргәлә. Ладно, если ҡайтмаһаң, ҡайтмаҫһың. Ҡайтам. Видишь, я тебе какую свободу даю. Ҡалһаң ҡал тием. Кем Ай, видишь, как я такой, что и приеду. Ай, ладно. Только так вот бывает. Приеду тебе. На. Фу, все, давай, пока. Нормально ғына ҡуй. Ҡыума хәҙер. Ладно, ҡуймайым. Потому что һин бер ездить точно ҡыуаһың. Звонит ли меня бер 30 Һин минут? үҙең звонить. Үҙең звонит. Все, бисмилла, пока. Что там обсуждаете? Пока, Альберт. Еҙнәй ҡыуана Альбертты ҡалдырғас. Эй, Алла. Все, давай, пока, пока. Пока, пока. Ой, Алла, ҡарағыҙ. Оф, ҡыуаналар инде. Пока! Такие радостные тороп ҡалдылар. Мне надо работать. Сторисы надо грузить. Не могу я с ними допоздна сидеть. А была вечеринка только в разгаре у них. Только веселье началось. Вот вечно шулай, дуҫтар. И все веселье я пропускаю. Все самое интересное пропускаю. Кешеләр күттәре ҡыҙғас, ҡыҙған мәлендә мин ҡайтып китәм, бляха.